Pelajaran yang pertama materinya adalah tentang akhlak. Nah, ya. Nah, jam tangan gua mana nih? Kan tadi ada. Masya Allah. Wah, berarti ada yang nyolong nih, Pak Ustadz. Wajar aja ada yang kehilangan. Di sini kan ada maling. Tuh. Pak Ustadz, ayo usul. Waduh. Bang Salim. Ada Nyai Ronggeng tuh. Waduh, kacau dah. Mana ya masih buru-buru lagi. Bawain mukena buat anak-anak perempuan sholat. Waduh, bagaimana ya? Gue kerjain loh. Pak. Numpang tanya, lihat Bang Salim kagak? Lu kenapa sih au-au sakit gigi? Ya udah sana. Tapi kok yang barusan bau-baunya bau bangkainya si Salim? Apa-apaan nih? Masa habis sholat cekiki kan? Itu Pak Ustadz, Pak Salim kayaknya pengen jadi perempuan deh. Lin, gue nggak suka deh lagu-laguan lo. Copot tuh mukena. Itu kan buat perempuan. Gimana lo? Sholat pakai mukena. Maaf, darurat. Hah? Kurang ajar. Masya Allah. Samber geledek, bener kan? Piling kita kagak pernah salah. Wah, lihat, pembalasan lebih kejam. Gua sumpahin Bang Salim, kepleset lo. Langit banget baunya. Tapi nggak apa-apa. Biasa kalau sama dedemenan mah kayak begitu. Suka buang gas. Mpok Time yang cantik, denok demplon. Mau kemana? Ayo mau ke rumahnya Pak Sabar. Nih, ayo bawa pesenannya bakal dia nih. Kebetulan, ayo juga mau ke sono, mau ke rumah Pak Sabar, mau ngambil barang-barang. Bagaimana kalau kita bareng, ya? Barang-barang bawaannya biar ayo yang bawain. Ya udah kalau mau bawain. Nih. Iya. Masya Allah. Waduh. Jadi ngilu ayo. Nih. Iya. Buat Time mah apa sih yang kagak? Ya Allah. Kayak habis lomba balap karung gue. Yuk deh, Pok. Bang Salim! Enak aja lo. Ngapain lo jalan-jalan berdua sama janda gatel? Buset deh, pakai dibawain segala rongsokannya dia. Hah? Dibayar berapa? Fatme, udah kaya lu ya? Hah? Nyuruh-nyuruh gebetan gua bawa barang? Ya, Mpok. Jangan nyuruh-nyuruh aja dong. Siapa yang nyuruh dia? Lagian dia sendiri yang mau bebelanjaan aja. Ya, ile, Pok. Jangan mentang-mentang aja ganteng pakai diributin. Biarin ngapain bantuin Fatime. Kan mau sekalian mau ke rumah Pak Sabar. Tenang aja, apa, Pok? Hah, apa? Tenang? Kagak ada tenang-tenang. Kagak sudi, gua kagak sudi balikin. Balikin, gua kagak sudi, kagak sudi. Ya ilah, kalau kagak sudi ya udah. Empok yang bawa, repot bener sih. Sini, sini. Tuh kan, lu kata gua kagak sanggup begini aja. Jangan kata bawa ginian. Gendong lu gua mau. Ya udah. Kucuk, kenapa jadi gue yang bawa? Kurang ajar gue dikerjain. Bawa! Ih, lu mau ngerjain gue ya? Bawa nih. Bawa! Ya elah. Pan tadi empok yang mau. Kagak jadi. Lu yang bawa, gue yang ngawal lu dari belakang, supaya tuh janda jangan gatal-gatal sama lu. Lihat. Bawa. Nah, sekarang kita akan mulai pelajaran yang pertama. Pelajaran yang pertama materinya adalah tentang akhlak. Nah, ya. Nah, jam tangan gua mana nih? Kan tadi ada. Masya Allah. Wah, berarti ada yang nyolong nih, Pak Ustadz. Wajar aja ada yang kehilangan. Di sini kan ada maling. Tuh. Pak Ustadz, ayo usul. Gimana kalau Pak Ustadz periksa aja tas kita atu-atu, ya? Bener juga lo, Din. Kebenaran kan pelajaran kita ini tentang akhlak. Nah, gua akan ngasih pelajarannya baik tentang akhlak sama lo pada. Ya? Gua periksa satu-satu tasnya ya. Iya. Ini tas siapa nih? Tas entong, Pak Ustadz. Gue periksa tong ya? Iya, periksa aja. Ada. Bawa mie banyak banget, Tong. Mau buka warung lo. Kagak. Berat amat nih tas siapa nih? Hehehe. Tas aye Pak Ustadz. Maklum, sama dengan badan. Gila, apa aja yang dibawa nih? Mamat. Nah, ini jam gue. Mat, lu nyolong jam gue? Tapi bukan aye Pak Ustadz. Jim, ya, nggak bisa bilang enggak. Ini ada di tempat lu, tahu nggak? Berarti lu yang nyolong. Dengerin nih, Mat. Pokoknya ini udah ketahuan nih, lu yang nyolong. Lu gue hukum seberat-beratnya. Selama 3 hari berturut-turut, setiap harinya lo bersihin WC, pekarangan, sama tempat wudhu. Jangan nggak tuh? Bersihin musola, WC, sama tempat wudhu. Iya, 3 hari. Masya Allah. Bang Salim. Hah? Lela. Pucuk. Pak Fatime. Ini siapa lagi nih? Kok tahu nama kita ya? Iya. Lu siapa? Ayo Jamile, Bang. Hah? Jamile? Ente kagak bisa nipu kita. Kita kenal sampai Jamile, sampai bapaknya. Pak Sabar. Tumben lu dikawal 2 perempuan. Kayak James Bond aja lu. Masya Allah. Pelan-pelan apa, Pok? Kagak, Pak Sabar. Mau nanya. Ini bener Jamile? Kenapa? Lu bingung? Ya ini yang kemarin operasi plastik. Korban gempa yang di Jogja itu. Nah, cakep kan? Waduh, cakep bener. Cakep ya, Pok? Biasa aja. Bang, operasi aja kayak gitu ya, Bang. Ya. Lucu deh, Bang. Cakep. Kebeneran nih, lu datang sini. Toh, ada beras. Lu bawa ya. Kasih ke Ustaz Somad. Nah, Fatime, ini barang-barang gue beli dan lu bawa ke Ustaz Somad. Terus buat persiapan tuan anak makan pesantren kilat, no. Ya, tenang aja Pak Sabar. Jangan kate barang belanjaan. Dia berdua juga kalau kuat, ayo angkut. Nah, kenapa gue bikin acara pesantren model begini? Hah? Ini supaya melatih kemandirian lo pada. Supaya besok-besok lo bisa hidup mandiri. Paham? Paham. Mandiri itu apaan sih, Pak Ustadz? Bos, mandiri kagak tahu. Makanya begaul tuh sama orang pinter. Nah, mandiri itu artinya mandi sendiri. Terus ya enggak aja, Siti. Mandiri itu adalah kita nih nggak boleh bergantung sama orang lain. Jadi apa-apa kita harus ngerjain sendiri. Contohnya seperti nyuci, lo harus pada bisa nyuci sendiri. Terus Terus masak juga, masak harus bisa sendiri. Heh, tapi kalau mandi harus sendiri kan Pak Ustadz? Ya iya, masa lu gue yang mandiin.